malo. So i fua maua ma le langi maina. Pa ia mal mamalu o le tātou ainga lotu ma le kālesia. Whātārofa atu fōi ai lātou o tāpua i mai maota malawa. So o se no fuanga i le neita e au. O mai a tātou tāpua i le tātou tua. O e whātaritari i le alii e toi whaafouina lo lātou malosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto. Lātou te whē mo ei ai le vai vai. Lātou te sawa vali ai le tingaina. Those who trust in the Lord for help will find their strength. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Tātou te talo mo le ngang pa ia. Le atua mamanae, lo mātou malosi ma le puna o lo mātou wola. O lo mātou whātua tua mātou te whātaritari atuai I la uafio. Ina ea fio mai e ala I loua nganga pa ia. Ina se ia tai matau to lua I mātou I le tā ulanga osi a le nei ainga lotu. Ina ia mawhaia lava ona mātou whaia le nei tāpua inga I le anganga ma le wha maoni. I le anga malu ma le loto maulalo. Ina ia sanga wha asili sili na ai lo vi inga e wha Mātou te tāro lava e ala ia Iesu ke riso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amene. Tātou pese se lau marifitu, le pese.
O le whaitauina o tuspa ia. Tusi o le neia sa i le whaasolonga tusi whaitauaso mai le whenga inga fōu. Evangelia Mataio lo nam ta upu e sfuru tasi. Le a tātou whaitau whewa wai mai le whai upu e lua se fulu. Se ia o atu i le whai unga o le mta upu. Bible reading for this Sunday from the Gospel of Matthew chapter 11. We will read responsively in the Samoan translation verses 20 to 30. Mataio lo nam ta upu e sfuru tasi. Wai upo e lua se fulu i le tolu se fulu o le a tātou whaitau whewa ua i ai. O a fionga pa ia alo tātou atua. O na whaasa ia tuai le o ia i ai na whai ai le tele o na wawenga. A wala tau tele i Salomo. Lea o te whai atu ai a te autou. E wheo lolo turo masai tonu i le aso whaamasino i a te autou. O lea fo'i o te whai atu ai i a te autou. E wheo lolo le nuku o so toma i le aso whaamasino i a te oe. O lea lava lo utamae, a wā o lo fina ngalo lava lea. Ia o tau o mai ia te au. O autou uma o e tinga ina ma mawhatia i a venga. O a ufo i e malolo ai autou. Mai a tu mau atu i le atua le viinga, le whaamanu, ma le whanetanga. Nei maso uma se i o i le whaavavau lava. Amene, o le tala motamaiti. Alofa tamaiti. O mai oto nei taiao. Lele ia whata alofa tu fo I tatu ainga lotu nei taiao matango fie. So I think I might have one word scramble. Can anybody guess what that word is? It's a Samoan word, and it is Salamo. Salamo from the Old Testament. We are working on trying to memorize our Salamo Mo'omua from the Old Testament. So that's our word scramble. So this morning, I think in Sunday school we read in the Old Testament, a lot of stories from the Old Testament. So I'm going to bring a few stories from the New Testament. And the title of our
little story today, or just what I'm going to touch upon. Ufa'alia Yesu lona alofa mo tamaiti. In English, it is, Jesus shows his love for children. Can we all say that together? Jesus shows his love for children. There are lots of stories in the New Testament where Jesus shows his love for children. And I want you guys to remember these stories, and I think they might help us in our daily lives. So the first one there, we'll go to, can I see the next one? Here we go. Once when Jesus was teaching a large crowd of men, some mothers tried to bring their children to him and bless them. Jesus' disciples tried to stop them getting to Jesus. When Jesus saw what was happening, he said, and this is in the Bible, this is what Jesus said, "Let the little children come to me. Don't stop them, because the kingdom of God belongs to people who are like these little children. I tell you the truth. You must accept God's kingdom like little children, or you will never enter it." He also said, when Jesus was teaching another large group of men, some mothers tried to bring their children to him and bless them. The disciples again tried to stop him, said, don't go to them. But Jesus saw what was happening, and he said, this is in another verse, "Let the children come to me. Don't stop them." And then again, another story. Once Jesus learned that a young girl was very ill and had died. He told her father to have faith in him. He took the dead girl back by the hand, and immediately she came back to life. He told her parents to give her a meal. Those are some of the examples on how Jesus loves the little children. You and I, but you, the children, Jesus said, don't stop them, let them come to me. Come to me, I will help you when you're sick, I will help you when you're sad, I will help you when you're happy. So when you are struggling, have difficulties, whatever you have in life, at school, at work, wherever, know that Jesus said, come to me, and I will help you. Those are some examples of how Jesus showed that he loved the little children long time ago, and it's still true today. That's our story for today. Does anybody have a lesson for us? Yes, Elvira. Jesus will always be with us. Jesus will always be with us. Another one? You can trust in God and Jesus. Yes, Ulau, you can trust in God and Jesus. Any other lessons for us this morning? So those were great ones, and I just brought an additional one. And what does that say, everybody? Jesus loves you. Whatever burdens you're carrying, mentally, physically, challenges in school or at home, Jesus loves you. And Jesus wants you to come to him, pray to him for help and strength, and continue to be kind and loving. Did I have one more? No, that was it. So on that note, I want you guys to have a blessed week. Remember, share with Jesus. Jesus wants you to come to him with your burdens and good times and bad. Know that Jesus loves you today, tomorrow, and forever. Il est soit for Yesu. Amen. Tātou pese se lau los fulfitu, pese a maea, pese lea ia ona whafonga fo i lea i le tala o lea sisinga ti a kono, se lau los fulfitu pese.
tai o suna tai mo le amo. O te whātaro whātu le ko ia no le manu tatu ai ngā rotu. Uswa mā loa, whai tatu tapu ai whātasi le nei tai au. A vero reo kai mo sui ia le whionga tia kono ia uri amu tangwani. O le mā se rua le ne māsina. E whai ese tala kukuru a wari asi singa sa whai ma esko uno vai. Ia, whawhonga loa. O Maure a moa, e a si ai, uma tato e kare si uma. Sorry. Ia. Nā mata mai tina mata mā mata tua, e ko ia rea whaina renga, iunga ri tala hou, ma tupuranga tala hou o tato e kare sia. Le tala fia, o lo manguia uma lato. Na whaino o asesina, tato matua whareanganga, ma te whanau. O le tala fia foi, o lo manguia foi lato, o lo moli mai, le lato alofaanga tato e kare sia. O le tato talo pea, o le wharetua le whionga tia kono, i a tifa tupai, o le iei pea o ia tonu mauta ngase ngase. Tato talo foi mo la toa rea toa toa ma lo si tino. Ai tato talo foi mo tato whanau, uma tato nu lotu, a wāre ma singa muri muri nei o lato a onga. To our kids, we continue to pray for you guys on this final leg of their journey for this school year. We say, good luck to you guys, enjoy, have fun. Do your best. Stop crying. Do your best and give it your all. Yeah, o se tala pupule na o le asia singa tia kono, whaftai mo lo awanoa, manuia le tapuinga, sau fua. Whaftai atu I lau whionga I le tia kono siuta mo le tala pupu ai anoa. O le asi singa ati a kono le nei vai aso. Whaftai ua o whalongo atu na o lava le asi singa mai ai ta mamati na matua. Ia o ialo ma whanau. Ia papena hoin matua inga. Whamanu ia le atua e lau whionga ti a kono. Pēn no whaalo. Tātou ifo matatalo I le atua. Le atua tau tasi pa iae. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangasa. O la ua fio lava o le alofa tunoa ma le alofa muti muti vale umalava. O lou alofa sauoo. O lou alofa e pai mai. O lou alofa e tautonu. Ua e whaafofonga I le tala o le asiasinga ati a kono. Ua mātou whalongo I le mōli mau. Ua mātou ua e whaatasi ai le li ie. E o mātou pati patia lo alofa ma lo whaamaoni le neitai au. Awa ua tāla ia pui pui o lo maru maru tāpua I ua urufale lo ainga mauso a malo. I la tau o tāpua I maota malawa maso se no fuanga I nganga maloto. La lea ua momori whaatasi atuai le viinga o le whamanu ma le whanetanga. Se o mātou sula ina lo walofa e lea unoa. Lau tau si ngā lofa I le tino I le mawhauwhau ma le nganga ua atoa. O la mātou upu masani la mātou ngangana na e wha mea lofa mai. Ua malo pule whawhetai a lofa lo mātou atua. Ua malie o, ua malie malo lo wha maoni. Awa ua e fola le whala fola loa. Wa e mati mati le soifua ma le ola I le tino I le mawhauwhau ma le nganga.
Ona mātou wātu e lava lea ma whape ai. Ia tu mau I la ua fio le vi inga o le whamanu ma le whanetanga e lea unoa. Le atua lo whae. O le loto lotoi o la mātou whawhetai. Ma leo o lo mātou la ngona ina o lo whamaoni. E mātou te tautino ai le loto maulalo. O I mātou lava o tangata se ma le anga sala pea I o luma. Mātou te tautino le li ie. Wa le ato atoa lo mātou wola whale nganga I le nava yaso ma le nama sina o mawai atu. Wa mātou wa aia lo alofa. Wa mātou la ngona lo wha maoni. Aua le mawhaia o na sui ai le maa o mātou loto. Wa mātou I loa au tu la fono. Aua mātou soli lava ma soli malie. Wa avea lo mātou poto ma lo mātou I loa. Wa whaafia mi o tonu ai lo mātou ola. Wa mātou le ava I la ua fio. Ona mātou le whaaloalo ai lea e te tau. I e te tau I ai le whaaloalo. O le whataunu o mātou tiute matofi. I le sili e te whina ngalo I ai. A ua whaatumutumu lima lava. O mātou le oli ma fia I aua fionga pa ia. A ua mātou fia. I mana tunatunga o mātou loto e whawai I le angasala. Le mātou wā tausi mā mātou o mātou mātua mā mātou whanau. Pangā lea li ie. Ua vai manua I le tele o taini. Lea mātou te to ele ai o luma. Le I fonga ma le wha maura longa o le whato e senga I le neitai au. Ia e alofa le atua. Sisila alofa mai ma e wha mangalo I mātou. Talia I mātou I lo wanga malu ma lo wanga le lei. Awa e lava matotoe lea mo lo mātou ola. Ina ia mātou la ngona pea. Le pai mai o lo alofa wha mangalo e wha fau wina ai o mātou loto. Mātia e ai o mātou mawhau mo mātou mānatunga. Ma whaavai ai a mātou mawhtanga I so seitu. Le atua tali mana oe. O lau fio e malie ai o mātou mana o I mea le lei uma. Mātou mua I tatalo mo le lalo langi vevesi le neiva ai tau. Mālo wasi I taua. O tangata ua whaina le soifua ma le ola. Mea tō tino ua whaaleanga ina. Le mawhatianga ua awhia ai le lalolangi atoa. I lona tamau a inga o mātou tatalo lava. Le ia e alofa mai. Ngā lua e lau mana. Ngā lua e lau wanganga I taitai o malo. E le o a upenga ma le malosi. A o lau fia o e maua ai le file mu. Manatua I le talo lau e kale sia ke risiano matapua inga ese o tala I ai lau malo ma lau finangalo. Alofa e te wha manuia. Talo mo lau e kale sia wha potonga ke risiano. I sa moa na lua. I ai lau wanga le leia I latou. O e ua whai mataitai. O lau au whai ngā luenga ngā lulue, o ti akono, o mafutanga ese tina au talavou o whanau au whai pese, ai tai nane lava. Le ngā luenga tā lai o whiangai ma I latou. Whamanuia ia Samoa na lua ia na whai ngā malo whapolkiki. Ia I lau teita inga mana ia ai o whina ngalo taitai. Awale manuia o na tangata lau tele.
Po I mai la mātou te tālo I le nei ka le sia ma le ainga lotu le atuai. Tu I nātu pēa I lumo la ufio na yo mātou ta māma tina mātutua. Ia e alofa lava e te tausia ma wha pere pere lo lātou ola. Wha ta mau a inga ina pēa I lātou I le wha tuatua. Awa o le amo lea e silio na māma. O le wha moe moe I la ufio e maua ai le malolonga o anganga. Tino I le mawhauwhau ma le anganga. Manatua I lātou o whengai ma ngase ngase. I le maota ngase ngase ma te tonu o a inga. Alofa le atua e te anga le lei lango maluo lātou mawhitianga. Mātou te tālo I la ufio. Alofa ngia e o whaano noa. Ona o le wala au pa ia I e pele ia I lātou. Manatua I le tamai ari lo mai ava maltinai ato ono ma ainga. Le ali ia I e wha maise ma wha mawhana whana I lātou. Mātou te tālo. Ia ilo wanga le lei tele. I le lau tele o le nei a inga lotu. Lau au whai ngā ruenga. Alofa I te wha manuia ma wha pa ia lo lātou soifua. Maftanga ese I te tono lo a inga lotu. Wha manuia o lātou soifua ma ngā ruenga ma au nanga. Le ia pa ia lo lātou soifua ma le ola mo la ufio ma lau tala le lei. Wha manuia a inga taitasi o le lei ka le sia. Le tau ala whanau le li o lo manuia wha safua I le ngata o a inga. Ao le maupoponga o lau ka le sia I e wha manuia lava ia I lātou. Uru ngā lii ma mātua. Tausinga o alo ma whanau. Ngā ruenga o whea ngai ma I lātou. Ia e whaapa ia ma whaamanuia le soifua ma le ola. Whaamanuia ia lii ma tamaitai. E le I whaia ni taito o lua. Le lātou ngā ruenga man mata whaioi. Ia e alofa le atua. Ia e taitai lo lātou soifua ma le ola. O e o whea ngai ma whai ngā wō. Ia e whaamanuia ia I lātou. Ma taitaina e lo mana I ala. E te whina ngalo I ai. Manatua I la mātou tālo na ia mātou whanau o whea ngai ma onga. Alofa lava le li ie. Ia e tausia I lātou. Whaamalo si au ia I lātou. Wale o toi mamau fo I lei unga o le nei tausanga onga. Whaamanuia ia lātou sa I dinga ma su e suenga. Whaamanuia I mea uma o mafuta ma whaatasi ai. Ina ia pa ia lo lātou wola. A ia sili ai o na e alofa ngia o lātou wola o whaaleanganga. Nai whanau iti le ali ia o tupu wae. Tausia I lātou I le madu o le alofa ma le anga le lei o mātua ma ainga. Tupu wae I le madu ma le paolo o lo alofa. A vea lava o nisi e tā ua I lau ngā duenga ma lau whina ngā lo. Mātou te tālo I lau fio. Fuafuanga mwha moe moenga o le nei asa. Alo fai te whaatasi mai e tau nuai I le manuia. Roi aso mua ma le tāpe nātu mo le patipatia o le soifua o tina ma mawhitanga whanau teine. Le ielo mātou atua ta I alala ua fio. Le nei vai aso I fe au ma ngā ruenga I le urufafo ma le urufale I le folau I le ala ma le tāpua I maota ma lawa. Lo foro mātou atua e te anga li lei. A mātou whaalongo I lau feta lai mai. Whao ngaina lau au na whatau waa. A o le mana o lau nganga I te momoli lau finangalo. A mātou patipatia le tarisuanga alo mātou ali I lana wala au alofa mo I mātou. Whaapa ia ma whaamanuia. Whaamanuia I ao ma I lātou nanga le lei ma tā pena. Whaamanuia au auna o le atau tuina. Mātou te tālo lava le ali ie. Tātou ma la ua fio I mea uma mātou te whaia. I u mea uma I rovi inga e whaapapau a mātou te tālo ia. Whaatasi ai ma te tālo le loto tangata lava ia tu ina atu lo mātou atua. Ia whaia pēa lo whinangaro. Mātou te tālo lava e ala ia Jesu ke riso lo mātou ali I male whaola.
Amene. Tātou pese tolu se lau valus fulu. Tolu se lau valus fulu pese.
ia le tamā le alo ma le agaga sa. Amene. Mo na tualaunga mai le evangelia Mataio i lona mataupu e sefulutasi ua u faaogāina le foi upu e 2:8 ma le 2:9 faafofoga. I outou o mai i a te au, o outou uma o e tingāina ma mafatia i avenga, o au fo'i e malolo ai outou. I outou amoina la uamo, ma i outou faa o mai i a te au. Aua o au le anga malu ma le loto maulalo. Ona maua lea e outou, o le malo longa mo outou anganga. Matthew 11, verses 28 and 29. Come to me, all you who are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. O le manatu o tu o le nei asā le urua i asā o le masina o me, o le a maua e outou, le malolonga mo outou anganga. Theme for this morning, you will find rest for your souls. Wa e masani i le vala aulia, wa e masani tusi vala aulia, ia mawha upunga masani. E vala au atu ma le whaalo alo, ina ia e a fio pe a fio mai, tātou au wai whaatasi i le whaamanatuina, ia ona taulole o le whaamoemoe, o le atoanga o le selau tausanga o le whaiwheau. Tātou au wai whaatasi i le whaamanatuina, o le tuu whaatasia o le urungari i fau, po le umu saina, o se maota ma se lawa, o le whaauru whaleina o se malu malu, ma mea whapena. O le vala au e awai, o le vala au lia e whaatasi e patipatia, ma fia fia, i le whaamoe moe le lei. A o le vala au lia, e awai atu, a o le aso o i le lumana. Ai leo tausanga uma fo i whaamanatu waise se lau tausanga o stasi. E le whaau whaleina whaalua fo i se maru maru. I le nei lata e ao le sapati. Ua e whaitau. Ua e whaafofonga i upu. O le tusi vala au lia. Ua mōlio o mai e Mataio. O le vala au lia mai a Yesu. E te awai atu ma ou awai atu. E pati patia ma fia fia whaatasi. Le wha moe moe le lei. Le malo longa mo tātou wanganga. O a whea le wha moe moe. O nei. Nei lava. Taimi nei. E le se i tu ua le lotu. E le se e alu i le fale. O le vala aua lofa mai le nā ia Yesu. Le lii ua toi tu manu malo. O le vala au lia i aso uma lava o le olanga. O le wha moe moe i mo le malo longa o le anganga ina ia fia fia ma oli le loto. Fetalai Yesu i autou o mai i a te au. O autou uma o e tinga ina ma mawhatia i a venga. O au fo i e malolo ai autou. Ua le o se fale tali malo. Ua le o se maota po se no fuanga wha apitoa. Ua te wina wha mata ngofie.
E whai ai le wha moe moe le leilea. O Yesu. O Yesu e alu iai. O le alo o le atua. O le alii na a wina mai. O le alii na tātou whasa tauroina. O le wala au foi. E mō tangata lava. O sila fia Yesu. E le ai lava sitasi e le o tinga ina ma mafatia i le ola nei. Ai a whai ai se tasi. E le talia le wala au alofa. Ona e manatu ifo e le aise a venga o mafatia ai. O ila tonu lava ia. E tatau iai le wala au lia lea. O ila tau ia e ao o na mua mua. Tali le wala au a Yesu. Awa o leisi lava lea a venga sili o na mamafa. O le whaafia mi o tonu. Ma le loto maa. I tuai ngata ia sano nofo i koa sini, pete saita. Ma kapa na umi len tātou whaitau ai marifai upo e lufu lima. Tangata whaafia mi o tonu ma le loto maa. O e na wā ai, i wā venga na whaia Yesu. O e na whaalongo i a o ngā reri i ma fia ma whaafetai ma oli. Ai le iau ngā i lo latou ola. Ua whaia pea winga masani o leolanga. O le alu, po o le o i a Yesu. O lo walu lava lea. Ma lo tātou wō whaatasi i le atua. Le atua o le na whaia i tātou. Awa o le atua na te sila fia mea uma. O i lo finangalo ma lo uloto. Mea o tātou mawhatia ma ti ngā inai. O a venga o lo o tātou tau ave. Awa o le atua na whaia i tātou. O le tali le wala audia. O le alu iai. Awai le whatasinga. O tau masani whatasinga whapea i tātou atu nuu mareanga nuu. O mea lava i loa ai le lei. O mea whapenei. O whaaloalonga. Mō mātou whaife au. Ia te lele i o tō wha. Ma mafia fia le teu tusi. Tō tele o tātou. O vai inu. Ma mea tau sami, ma mea tau mafa whelanu na nuai. Ia male lau fonga fia. O e ana le wala ulia. Ma i lātou o au wai le wha moe. E sa o le lei lava. O le tali a Yesu. Po o le wha tali a Yesu i le neita e au i lana wala au a lofa ia i tātou. Ia o tau a moina la uamu. Ma ia o tau wha ao ia te au. Awa o au le anga malu ma le loto maulalo. Ona maua le au tau o le malo longa o tau anganga. O le amo Yesu le fai mai fai upo tauru se furu e fai ngofie, e ave ngofie. O le amo tātou te amoina, o le whātua tua, ma le wha moe ia te ia. Awa o le whātua tua, ma le wha moe lava lea i le atua. Pei foi ona whaia Yesu. Le whaawa onga nā wa ia au mai mo i tātou. Wa ia whaailoa matu ulima mai. O le anga malu, ma le loto maulalo. Le alofa o le ali ilo na anga malu, ma lona loto maulalo. Na te talia aisa o se tasi. E talia lana wala awa lofa i le neitai au. E le whailonga ina Yesu se tasi. E le sila whasia mai fo i le li. Pe pupula mai. I se pupula e a musia ai.
E le vave sei e se fo'i lona ao whaatalofa i le alofa. So se tasi lava e alu atu i a te ia. Nā te talia i le loto maulalo, ma le anga alofa. Nā te whaamanga loina na anga sala, o lo ti ngā ina ma mawhatia ai. O na maua lea o le malo longa, o le anganga. You will find rest for your soul. Jesus says, come to me, all you who are weary and heavy laden, heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. In Jesus, we find rest for our souls. That is the invite. That is the invitation for all of us this very moment. The greatest need, my friends, in our daily lives is spiritual rest. And Jesus has invited and promised to give us that. Why? Because he is gentle and humble in heart, and he is receptive of all who comes to him. The yoke Jesus asks us to carry is faith and trust in him. Faith and trust in God. For Jesus also practiced that truth. So my friends, as you come to the end of the academic year, as you go out this week, in your studies, in your performance, in practicing for Mother's Day next Sunday, and in serving your grandparents, your parents, and sharing love with each and everyone, accept Jesus' invite for you. Now, not after Kongai, this very moment. Jesus says, come to me. Be gentle and humble in heart to appreciate what Jesus has offered and promised us. There we find rest and peace to our souls. In that truth, our lives will be re-energized in whatever we do in life. God bless you. Le ainga lotu nei tai au, o le wala au alofa lea mai lo tātou alii o Iesu Keriso. Ia tātou talia ma le loto whaafetai. Loto whaafetai wa mana ia i tātou. I lona fina ngalo alofa e siri ese. I le loto maulalo ma le anga malu, o lana wha o le nā mo i tātou uma. Tātou te tali ai i le wala au lia o i tātou. E anga le lei le ri. E wha maoni Iesu, na te wha maangaloina tātou wangsala, mo tātou sese. Lea e ta oto i o tātou luma. Le ata manino o le wha manatu lea o lea lofa o lea tua. E ala ia Iesu Keriso. Le puna lea o le malo longa o tātou loto. Ma o tātou wanganga au wā. E wha fo wina ai e lea tua. Lou fina ngalo ma lou loto. Le wha fitai ma le vi inga e tū mau. Amen. O oe nā le tangata, pese o le aso ai. O oe nā le tangata.
O uso pe leo na o le alii. Whaalata mai le lao aipa ia. Ma whaafafonga ia fio ngā lofa alo tātou alii o Iesu Keriso. O unei o le areto o le ola. O le sau ia te au e le laina lava ia. O le whātua tua fo ia te au e le toi fia inu lava ia. O ia fo ia sau ia te au. O te le tu dia lava i fafu. Tala Iesu. Ia o tau o mai ia te au. O tau uma o e mawhatia mati ngā ina i avenga. O a ufo i e maloloa i o tau. O le Sauniga pa ia o le talisuanga lo tātou alii. Lea lava pōna whaalata i nai le alii o Iesu. Na ia tangoa i le areto ua ia whaafitai. O na tofi ai lea. O whetala i atu i rona au soo. I nā tango ia i nā ai. O la utino le nei wa tofi masui o outou. Ia outou whaia le nei mea mwha mantunga i atea. O ia whapea fo i le ipu ina ua uma o na ai. O ia whetala i atu. O le ipu le nei o le whengainga fo lea i lo toto. Ia outou whaia le nei mea mwha mantunga i atea au. I aso uma tau te wheinuai. A wā o aso uma tau te ai le nei a reto, ma wheinu i le nei. Tau te whailoa atu ai le maliu o le rii se ia toia whio mai o ia. Na mua muala la tau te talo. Tātou ifo ma te talo i le atua. Lo mātou wali i whaola o le na toi tū. O le ua wala au i le wala au alofa i le nei tai au mo i mātou. Mātou ta tālo le ali e. O mātou langona lau wala au mai. O mātou au ai whaatasi ma lau a fio. Ta tālo lava i e whaapa ia o lātou fina ngalo ma loto. Whaapa ia au ti a kono ua ngā lulue. Ma ia e whaamanuia i e na tā pena. A ngā le leilo mātou atua, ia o mātou langona i na pea, lou wha maoni le nei talisuanga. Mātou te tālo e ala ia Iesu lo mātou ali. Amen. O lea lava pōna whaalata i nailo tātou ali i o Iesu, na ia tangoa i la reto, o ia whaafitai e peon tātou whaafitai ai nei. O na tofi ai lea ua whetala i atu. I nā tango ia i nā ai. O la utino nei ua tofi masui o outou. Ia outou whaia le nei mea mawha mantunga i atea. Ma le awha pia fo i ono tātou whaia. O le atau au atu le whatusa o le tino o le tātou alii. A whaia maua tā ofisi o tātou talia whaatasi. Tula i mai te akono. Ia whaamanuia le atua i le ngā ruenga. O atu ia mani manuia o le li e whaasoa atu lona tino. Tātou pese i le pese se lau tōru sifuru. Se lau tōru sifuru pese.
sa o tino o tātou ali ina tofi mo tātou. Tātou takia ma le anganga whaatai, tau ma mawhatai. O mono lātou ai ona sitia le ipu mono na so o whetara yatu. O le ipu nei o le whengai ngā whau lea i lo toto. O whamaringina mo le whamangaruina o sa. E o tau whaia nei mea whamanifunga i akia. O le pape hoki no tātou whaia. O le atau au ngātu le whatusa o le toto o le tātou lii a whaia maua. Tā ofisi o tātou talia patasi. This is a Ramos Victor. whengai ngā whaulea i le toto o le tātou alii.
na whaamalingina mo tātou angsala. Tau mamafa i ai ma le anganga whaafitai. Tātou tālu pēr. Leri ie lo mātou whaola. O mātou tali I lau wāla au whaaloalo. Ba lau wāla au alofa. O mātou whātau nuina lau tali suanga na e poloa ia I mātou. O mātou ai ma wheinu I lau whaamanga longa. Mātou langona le whaafowina o mātou loto mo mātou anganga mo mātou mawhauwhau. Na mātou tatalo lea leri e. Ia tū mau mai lau mālolonga mo mātou anganga. Whaamanuia iau ti akono, whaamanuia I ena tāpena, whaapa ia ma whaamanuia I lou ainga lotu. Mātou ala au mareanganga whaafitai. Latu ia Yesu ke riso lo mātou ali. Amen. Vi inga I pese fast food waru. Inga tātou whaafitai, pese fast food waru.
lau tutu lau ainga le ali e o fo atu la lātou tāulanga ma le foai mo le alofa e tausi ai le whaiwheau le tō lua ma le whanau. Whātasi ai fo i manisi o la whalafonga au atu ina atu ai le ali ma le lātou soifua ma le ola e tali la wala au. Na mātou tatalo lea. Alo fai te talia, ia e whaapa ia, ma ia e whaamanuia lava i lo lātou wānga le lei ma le au mafola. Whaapa ia ma whaamanuia le malolonga o lātou wanganga. Au le manuia ma le file mu, le alofa tu noa, ma le mafutanga i le motusia ma la uafio le atua tolu tasipa ia le tamale alo ma le nganga sa. Ia i lunga o i lātou manei. Malunga o le lalolangi na e whaia nei e o i le whawawau. Amene.